Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева Шупашкарта граждансене харпӑр хӑй ыйтӑвӗсемпе йышӑнчӗ. Ку хутӗнче вӑл вӗренӳпе кил ҫумӗнчи лапамсене хӑтлӑх кӗртес ыйтусене сӳтсе яврӗ. Олег Иванов Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева патне хӑйӗн ыйтӑвӗпе килнӗ. Вӑл хула варринче пурӑнать, ачасене вара тӗп хулан ытти микрорайонӗсене вӗренӳ учрежденийӗсене турттарма тивет. Хӗрӗ Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнчи коррекци шкулӗнче вӗренет. Ывӑлӗ Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районӗнчи шкула ҫӳрет. Мӗншӗн тесен хӑйсем пурӑнакан ҫӗрте вӗренӳ учрежденийӗсенче вырӑн ҫук. Алла Салаева ку ыйтӑва ним мар пӑхса тухрӗ. Вуннӑмӗш шкула ачине вырнаҫтарма май пуррине пӗлтерчӗ. Тепӗр ыйту Татьяна Швартковӑран пулчӗ. Хулари Афанасьев урамӗнчи тӑххӑрмӗш ҫуртӑн картишӗнче совет вӑхӑтӗнче завод ҫыннисем туса лартнӑ кирпӗчрен тунӑ кивӗ сцена вырнаҫнӑ. Паян ҫак конструкци пӗтӗм кил картишне пӑсать. Ыйтӑва вӑраха хӑвармасӑр халӑх суйлавҫи граждансене йышӑнса пӗтернӗ хыҫҫӑн Афанасьев урамне юхӑнакан объекта пӑхма тухса кайрӗ. Депутат ӗҫтешсемпе пӗрле ҫывӑхри ҫуртсенче пурӑнакансене хастартарах пулма хушрӗ. Палӑртнӑ вырӑна хӑтлӑх кӗртес енӗпе сӗнӳсем пуҫтарма ыйтрӗ. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Павел Иритков.